hla 62 kan sa ta hna lai. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, khamtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau pha a ṭhu i lawmhnak tiva kha ka hmuh hna. Lungpi chungah ka thlarau kha a ṭhu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak chung ah khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, ka thilrit kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dawmi ka ril lai lo, nifatin thazaang a ka pek. Lungpi chungah ka thlarau kha a ṭhu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak chung ah khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Thluachuah rel cawk lo in a ka pek zungzal, thil ṭha ka hman cawk lo tiangin. Ka lunglawm in Pathian cu ka thangṭhat ko, cu bantuk keimah tlantu cu. Lungpi chungah ka thlarau kha a ṭhu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak chung ah khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Puanrang in van i amah ton awkah keimah cu ka hung kai tikah mi thong tampi hna he amah dawtnak cu kei zong fakpiin ka sa ve lai. Tuchun ni an i thiang a thawh ṭhan ni ah kannih ECBC Khrihfabu hna hika biakinn chungah siseh online siseh a thawngṭha bianung i pumh khawmhnak caan ṭha amah sinin thazaang laknak ding caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Online na kan zohtu nan zapi te siseh hika nai pummi vialte Pathian nih a rak ratpimi vawlei ah kan chiahtakmi daihnak hnangamnak lunglawmhnak kha pumpak nan cung cio ah a thar in tlung ṭhan ko seh. Cathiang pakhat ka rel lai, ka rel khawh in hramthok thlacam nak ka van pe ko lai. Johan dal 14 caang 20 le caang 7nak Daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna. Vulei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan piak piak ko seh. Thla kan cam hna lai. A lianngan bikmi kan biakmi kan Pathian tuchun ni tuchun caan atu caan thengte ah maw Bawipa kan phak bal lomi thar caan thar chungah hin nunnak na kan pek i damnak na kan pek i lunglawmhnak na kan pek i maw Bawipa nangmah Thangṭhatnak ding caan ṭha le hi ti bantukin pumhkhawmhnak ding caan ṭha na kan sersiam piak caah a hram a thok ah na cungah kan i lawm i na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, vulei nunnak caan na kan hlanh chung te ah Bawipa caan tawi kan nun chungah hin kan duh zongah Bawipa kan tuah khawh lomi le kan i ham lomi in Bawipa caan chungah a tuah kan luh tikah vulei a si bantukin Bawipa kan biakmi kan Pathian nung kan thlavai a kiang i kan thla a lau ko. Tuzing ah kan tuah bal lo dingmi Bawipa online in nangmah thangṭhatnak ding program zong Bawipa tu kan thawk ṭhan cang lai i nangmah nih kan telpi law Bawipa caan hmangtu chairman thok in solo sak in thlacamnak in thawngthannak in kan hmannak vialte hi Bawipa na thlarau thiang Bawipa kan telpi law kan hmanpi ṭhan law hika rami vialte kan caah siseh Bawipa hi thawngṭha hi pumhnak chung ai telmi vialte nih nangmah sinin a rak rami thang hnangamnak daihnak lunglawmhnak kha kan co khawhnak ding caah na thiang thlarau bawmhnak thla kan cam. Caan kan thok ṭhan cang lai nangmah nih kan telpi a hram a lai dongh tiang thiang thlarau in Bawipa nangmah nih kan telpi law hnangam daihnak caan kan hmanpi ko sawh tiah Jesuh na min thiang bochan in lunglawm zumhnak thla kan cam kan biakmi kan Pathian. A si ahcun atu cu ECBC kan church chairman upa Sui Cung nih a herhmi thawngthanhnak neihnak caan si lai i Bawi Khrih min church chairman thawngthanh ding kan van sawm. Si ahcun voidang kan than tawn bantuk tein thawngthanhnak kan van tuah lai i Tuchun hi kan tuanbia ah ECBC kumhra leng kan kalnak a um bal lomi tuanbia a si. Hi bantukin kan i pumh bal lomi ni le caan a si. I sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i kan Khrihfabu ngaihchiat mitthli tlaknak, thihnak lohnak, zawtfahnak, zawtfah chiahru in a kan khamh i hi bantuk program nei kho in Bawipa nih amah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan pek caah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu hika ah ai tel khomi si usih, online in ai pummi si usih, nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi tluk kan lungre a theih lio le awlokchong kan um lio ah Bawipa nih hnangam lungdaihnak le damnak zong in pe ko hna seh ti kha van chim ta ka van duh. Bawipa nih a kan umpi ko ti kha philh hna hlah usih. Kan hnu ah Matthai dal hra cang 20 le cang 9 kan rel bantuk khan va tampi nakin a sunglawi deuhmi minung hi va tampi nakin a sung deuhmi ECBC member hi Pathian nih a kan umpi ko ti kha ruat hna usih law hnangam tein um ko hna usih ti te kha ka van in sawm ta hna. Caan sau nawn te kan van hman ko lai caan tang kha um tuk lo caah khan i ai pummi kan um ko si si ahcun thawngthanh tete zong kha felfai tein nan rak kan ngaihpiak nak lai Pathian min in kan sawm hna. Online kan i pumhnak kong ah hin cu hlan ah van chim ka duhmi cu biakinn a tlaihchan i Pathian thangṭhat a duhmi cu kan phan peng ko nan phan peng ko i nan cungah hin kan i lawm tuk. Tuchun zongah biakinn a tlaihchan Pathian thangṭhat a duhmi cu biakinn nan phak lo hmanh ah online in rak i tel dih ko lai ti hi kan zumh ko nan cungah kan i lawm hringhran. Van chap te ka duhmi cu Pathian thangṭhat biakinn phak a tlaihchan ve lomi hi kan Khrihfabu ah kan tampi hna. Zaangfahnak tein cu hlan ah Pathian thangṭhat le biakinn phak na tlaihchan lo hmanh ah hi bantuk nikhua kan phak ting tal ah hin aziah caan ṭha ka hmuh lio ah biakinn ka rak phak ve lo, Pathian ka rak thangṭhat ve lo, hawi an kal lio ah ka rak kal ve lo ti tal hin na ruat in na lungthin hi zeitindah um ve ti kha van in hal ta ka duh. Na rak i pumh khawh bal rih lo hmanh ah tuchun online tal ahcun biakinn na rak phak set lo hmanh ah hi tluk in kan lungre theih awlokchong kan um lio ah biakinn na phak bal lo hmanh ah online tal ahcun rak i tel ve ding kha Khrihfabu member thangṭhatnak a phan kho deuh tawn lomi zong ka van in sawm hna ti zong kha van chim ta ka van duh. Na nunnak ka nunnak a neitu hi kan Pathian a si. Atu ah na thaw na chuahmi na thaw na dawpmi thli thiang an petu kha Bawipa a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. COVID-19 nih hin atu te ah khan an phak khawh. Na dawpmi thli thiang khan na chungah zawtnak a chuak kho. Sihmanhsehlaw a ka vengtu hi Bawipa a si ti kha thei law hi program le thangṭhatnak te ah hin lungthin tak tein i tel hna usih ti kha ka van in sawm hna. American hi ram rum ram ṭha ram fim an si. China an si zongah Russia an si zongah nuclear an siam vanlawng ṭha ṭha an siam a phunphun thil ṭha ṭha an siam ralduknak an siam COVID-19 dohnak an siam kho lo Pathian ṭhawnnak kha zeitluk in dah a lianh ngan ti kha na nunnak ah van thei ve law Pathian hi thangṭhat awk a tlak ko ti kha ruat bu tein Pathian thangṭhat nun nei ko hna usih ti kha ka van in sawm hna. Thla kan cam hna lai i hi bantukin caan chia chungah kan ummi hi a ra laimi caan ah biakinn kan tlaihchannak Pathian thangṭhat duhnak lungput a kan neihtertu ah cang hram ko seh ti kha kan nunnak ah ruat cio hna usih ti kha ka van in sawm hna. Pahnihnak ah pekchanhnak kong te van chim ka duh. Mi tampi tuzing zongah nizan ah upa te nih an cei i Biakinn ah Sunday zing ah nazi pakua in 12 karlak ah pe khomi cu rak pe u kan ti i mi tampi pek duhnak taktak Pathian a daw taktakmi le Khrihfabu a daw taktakmi nih nan rak peknak cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh i nan dihlak Bawipa nih let tampi thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha van chim ta ka van duh. Kan lungre a thei kan thilri rian kan ṭuan leh lo teh tiah maw thawhlawm siseh cheuhra cheukhat siseh pe loin um sual hlah usih ti kha van chim ta ka van duh. Laitlang na khua in ka khua in American kan phak tiang ah hin nangmah fimnak keimah fimnak nangmah chawva keimah chawva nangmah thiamnak keimah thiamnak in a phanmi kan um maw Pathian nih a kan tuahpiak ko ti kha van ruat hmanh u van ruat hna usih. Voidang nak hmanh in ding lo ei lo in kan um lo cu rian kan ṭuan lo lio zongah atu hi bantuk hri le rai a um lio zongah Pathian nih a kan ven ko atu tiang a kan vengtu hi Pathian a si a kan zohkhenhtu hi Pathian a si ko cucaah cun hi lungretheih kan ton lio ah hin van hneksak hmanh cheuhra cheukhat ah siseh peknak thawhlawm ah siseh Voidang nak hmanh in teiman van thluk law damnak an pe khotu kha Pathian a si ti kha philh hlah. COVID-19 in an veng khotu kha Pathian a si ti kha van philh bak hlah law teiman van thluk khun hmanh hi COVID-19 hi thaizing ah Bawipa nih thiang seh a ti si ahcun kan hrang ah hin a thianter khawh a kan lakpiak khawhmi si. Rian ṭha hi caan rau lo te an ṭuanter khotu Pathian a si. COVID-19 hi um hmanh hlah selaw Pathian nih ṭuan kho lo dingin damlonak an pek si si ahcun rian ṭha ṭha tor hmanh selaw na ṭuan kho hlei lai lo. Cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, pek na duh len zongah khan a caan a si lo tikah cun na dam lo tikah cun na pe kho hlei lai lo. Cucaah cun hi bantuk lio zongah hin peknak zongah teiman van thluk hna usih. Cheuhra cheukhat cu Bawipa nih ka ta a ti ko caah khan Bawipa ta kha hi bantuk lio ah hin kan lungre a thei i rian kan ṭuan lo ei awk din awk kan nei lai lo. Bill pek awk kan nei lai lo ti hlah, Bawipa nih an khaan piak ko lai. Nihin tiang na nunnak an khaan piaktu le rawl an petu, na bill an pek piaktu kha Pathian a si ti kha philh hna hlah usih ti kha van chim ta ka van duh. E pathumnak te ah thawngthanh kan van duhmi cu hi COVID-19 he pehtlai in rian lo rianṭuan lo hna in kan um i thawngpang chia lungrethei in kan um lio ah hin kan Khrihfabu kan member nan dihlak sinah van thanh kan duhmi cu ei awk din awk kongah bill kongah lungretheimi kan um sual a si si ahcun na Khrihfabu a si na ta si ve kan dihlak te ta si caah khan ahohmanh ningzah hmaisawnnak um lo tein hmaikhah lonak um lo tein pastor te sinah maw na ngamh tlakmi upa sinah maw keimah sin zongah thawng kan thanh u law a herh ningin kan in dirkamh hna lai i kan in bawmh ko hna lai. Awlokchong in lungrethei tuk in um hrimhrim hlah u ti te zong kha van in thanh hna kan van duh. Thlacamnak he pehtlai in cikcin thlacam kha thaizing in thok ding a si. Upa Peter Cung Hup le Upa Van Ṭha Ceu nih an kan hruai i email te zong an van thlah cang i min pepe mi tete zong kan van in hmuh hna caah kan i lawm tuk hringhran. Hi thil kan tonmi hi kan Khrihfabu hrimhrim zong keimah pumpak zong Pathian he kan i pehtlaihnak ah a hlei deuh in Pathian nih thla cam seh ti a ka duh ko dakaw ti hi ruat hna u silaw keimah thlacam kai tel ve ruangah hin hi lungretheihnak le zawtnak hrirai ṭhalo vialte zong hi Pathian nih a kan lakpiak khawh ko ti ruat bu tein hi hmun zongah hin tel i zuam ko hna u silaw ti te zong kha kan van in sawm hna i an kan chimh bantuk te khan thaizing 7 a.m. in hmaizarh 7 Sunday 7 a.m. tiang kha a si lai caah khan aho paoh kha tel khawh rak i zuam hna usih. Lungthin tak tein cam hna usih law hin fakpi in kan lungthin tak tein thla kan cam hna lai i cu hlan bantukin nihin bantuk hmaizarh bantuk si lo hin a liam cia ah voikhat te hmanh hi biakinn kan khar bal lo hi ti bantuk hin kan i pum bal hrim lo ti ruah ahcun lung khi a ṭha hrim lo. Sihmanhsehlaw hi fakpi in thla kan cam hna lai, teiman thluk tein lungthin tak tein amah sinah kan hal hna lai i caan rau lo te ah Bawipa nih nu he nau he kan dihlak tein hi Pathian nih a kan pekmi biakinn thiang ah hin sunglawi tein Pathian kan thangṭhat kho ko ṭhan ko hna lai ti kha kan i ruahchannak si ko ti te kha van chim ka duh i lungthin tak tein hi cikcin thlacamnak zongah i tel ding kha i zuam cio hna u si ti kha van chim ta kan van duh. A donghnak ah nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. COVID-19 zawtnak hrimhrim zong hin kan member ngakchia bik in upa bik a kan phaknak hnga lo thla zong kan in campiak hna. Bawipa nih himnak, luatnak, damnak in pe ko hna seh. Caan rau lo te a sunglawi tein hika hin kan thangṭhat khawhnak dingah kan Khrihfabu dihlak Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Nan dihlak cungah kan i lawm. Thluachuahnak Bawipa nih in pe hna seh. Tlamtling taktak in church chairman Upa Sui Cung nih thawng na kan thanhpiaknak cungah kan i lawm ti te kha lunglawmhnak langhter ta ka van duh. Atu cu Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pekmi chungin amah sinah kan chawva kan pekmi, thawhlawm kan pekmi, kan peknak caan, kan pekmi thlacamnak caan kha a hung si lai i kan pek hlan tiah Cathiang ka rel lai. Cathiang ka rel khawh in upa Sangkung nih kan chawcah thla a kan campiak te lai. Cu a kan campiak khawh le cangka cun Pi Ca Tin Ṭhai nih solo in a kan pehpiak lai i a dih le cangka in hika hin vei zapi thlacamnak kha Pi Sang Chin Kai nih thlacamnak kha kan van peh ṭhan te ko hna la ti te kha chim chung ta ka van duh. Tuchun kan chaw kong he pehtlai in Cathiang rel ka duhmi Malakhi dal thum caang riatnak Minung nih Pathian cu hlen awk a si hnga maw? Si hrimhrim hlah, asinain nan ka hlen. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan phun nan phun ningpi in nan dihlak cungah chiatserhnak kha a um. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo zoh tuah ngat u tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Pakhat ka rel ṭhan lai. Korin dal hnih caang riat nak Korin kuat hnih dal riat caang 12 nak pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlan piak ko hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Atu cu Upa Sang Kung nih kan chaw caah thla kan cam piak lai. A dih le cangka in Pi Sang Cin Khai solo in zapi thlacamnak tiang kha pe ding in Bawi Khrih min ka van sawm hna. Tampi kai lawm. Kan zate thla kan cam hna lai. Dawtnak a khatmi kan Pathian, tuzing ni ceu dawh ni sunglawi dam tein kan phakpitu nangmah na si caah na min kan in thangṭhat in sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun tu caan theng te hi mi tampi cu zawtnak le fahnak le ngaihchiatnak le ṭahnak le hramnak mitthli tlaknak in um hmanh hna sehlaw Khrihfabu damnak na kan pek i tluannak na kan pek i sunglawi te hi bantuk in caan kan hmuh caah na sinah lawmhnak bia kan chim ni min kan in thangṭhat ko. Tuchun zong Bawipa nangmah nih damnak na kan pekmi chungin ṭuan kawl khawhnak tha le zaang nan kan pek i cu chung thluachuah nan kan tampi nan kan pek i cheuhra cheukhat in siseh kutput thawhlawm in siseh building saknak caan siseh Bawipa tuchun ah na hmaika ah hin kan van put. Hi chawva hi Bawipa a tling lomi a thiang lomi Bawipa a si sual men ko lai sihmanhsehlaw a thiangmi a tlingmi ah Bawipa nangmah nih na kan serpiak i na kan cohlan piaknak lai Bawipa na sinah thla kan cam i Bawipa nangmah na kut ah kan in chamh. Dawtu kan biakmi kan Pathian na hmai ah hin minung hi a tlingmi hohmanh hi kan um hrimhrim lo. Cu kut le Bawipa cu nih cun van putmi le van kenmi a si caah Bawipa nangmah nih a thiangmi Bawipa raithawinak bantukin kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak ko ti na sinah thla kan cam ko. Bawipa cheuhra cheukhat in an petu hna le kutput thawhlawm in petu hna le Bawipa nangmah building saknak ding ca petu vialte hna hi taksa in damnak pe hna law thlarau in lawmhnak pe hna law lei thluachuah pe hna law van thluachuah pe ko hna tiah Jesuh nih min hi ka hmun in thluachuahnak ka hlam piak hna. Tuchun ah petu vialte hna nunnak le thinlung le ruahnak le chawva hi Bawipa nangmah nih kan cohlang ko tiin na fapa Jesuh min zaangfah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzing caan tiang zong Bawipa nih caan ṭha kan pek, kan i lawm tuk. Pathian a min kan Pathian a min kan thangṭhat ko. Tuzing caan ah hi bantukin hlathiang ka sak dingmi hi online a zohtu ngaitu a satu kan dihlak caah a hlabia ruat bu tein Pathian sunparnak a langhnak tu a cang hram ko seh. Jerusalem leng rual keimah ca ṭap hlah u. Nanmah le nan chungkhar cio ah mitthli tla in ṭap u. Bawi Jesuh nih a ti. Chungkhar tling in nan dam cio maw? Caan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan sang biaceihnak ni ah Van bawi orhlei kam ah chungtling nan lut lai maw? Nihin hi khamhnak ni a si. Noah le a chung kawl kan kawl bangin kan hmu. Fanu le fapa kawl kan philh. Chaw le va cu thim ten kuang chungah kan khum hna. Fale bel cu kan thlau dih hna. Caan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutden rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling kan lut lai maw? Nihin hi khamhnak ni a si. Nidong ni ah van kut ka daw ah Jesuh nih na fanu le fapa hna te a kan hal tikah nang zeitindah na leh lai? An thisen man hal kan si lai. Zan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling nan dir lai maw? Nihin hi khamhnak ni a si. Noah le a chungkhar nunnak lawngah an tling. Jesuh chung ah nan tling ve maw? Hawi le kom cu chung tling vanzai an rel lio ah nan chungkhar nan tling ve hnga maw? Caan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling kan lut lai maw? Nihin hi khamnak ni a si. Caan donghnak ni a nai ruangmang cang. Ṭhutdan rang biaceihnak ni ah van bawi orhlei kam ah chungtling nan dir lai maw? Nihin hi khamnak ni a si. Nihin hi khamnak ni a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein thlacam hna usih. Van le vawlei a ser i a sermi cungah nawl a ngeitu siangpahrang vialte hna lakah siangpahrang bawi bik hi ka hmun sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh. Ka pa kan i lawm tuk hringhran hin ni vawlei cung khua caan kan zoh tikah ṭihnak le phannak in kan nunnak nih a kan din cuahmah lio zongah kan khuatlang le Khrihfabu ah thihnak darkhingnak kan tlaihpiak i ni ceu le khuaṭha hna zong dam le lawm tein na kan phaktermi ka hmuh tikah ka pa kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat ko. Zungzal in ka pa nangmah cu thangṭhat si zungzal law na dawtmi fale hna nih hin zungzal in ka pa nangmah sunparnak kan in pek khawh nakhnga dingah ka pa kan nunnak cio an Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi zungzal ko. Ka pa nihin ni caan hna zong ah hin aw kan khuatlang le Khrihfabu nangmah nih him tein na kan chiah i hi ka hmun ah na dawtmi fale ka pa cheukhat hna zong nangmah thangṭhatnak biakam hmun ah kan phakter i mi tampi hna cu ka pa online nangmah kan in thangṭhat cuahmah lio a si. Ka pa hi caan ah hin Thiang Thlarau na aw kan theihter law na mui kan hmuhter ko. Kan vawlei khua caan hi a ṭhat lo ning hi ka pa kan mit nih a hmuh i kan hna nih a theih cuahmah. Hi caan ah hin Bawipa nangmah an fuh an panh khomi Khrihfabu khuatlang kan si khawh nakhnga ding caan na sinah bawmh hal in thla ka cam. Ka pa nihin ni caan ah kan Khrihfabu na kan dawt i ka pa mi pakhat hmanh bau lo tein ka pa vancung kha a khua khin ka pa kan tlin khawh nakhnga ding caah hin kan member vialte hna caah na sinah thla ka cam ko. Ka pa kan zaangfah law atu chan na thiang kan sak le kan theih bantukin ka pa nunnak lawng chungah an chungkar kan tlin khawh nakhnga ding caah nihin ni caan i kan tonmi thil vialte hna hi nangmah hmai kan hmuhnak tu ah cang ko seh. Ka pa hi Khrihfabu a dirka tein hin ni caan tiang nangmah nih lam na hruai, hruaitu ṭha na kan pe. Ka pa hruaitu vialte hna ca thlacam ka duh. Pastor te chungkhur kha na rian an ṭuannak ah minung an si ca ka pa caan ahcun harsatnak tampi an tong, ngaihchiatnak tampi an tong ko lai. Ka pa na rian ṭuan cu minung sinak an ṭuan khawh a si lo bantukin a caan ah ka pa soisel thangchiatnak le ka pa harsatnak phun zakip tuar na rian hi an ṭuan cuahmah caan tampi um lai. Hi chung zong Bawipa na rian ṭuanmi an si bantuk in mualpho lo na huhphenh hna hin ni caan tiang na rian thiang an ṭuan khawhmi cungah lunglawmhnak bia kan chim i nangmah tu nih a ra lai dingmi caan chungah na rat ṭhan hlan tiang zumh awk tlak tein na rian an ṭuan khawh nakhnga taksa thinlung thlarau damnak chap chin rih ko hna tiah an ca hrangah thla ka cam. Ka pa cu lawng si rih loin vawlei a si i an herhmi vialte ti le rawl chambau lo tein nangmah nih umpi zungzal hna lei thluachuah van thluachuah he lam hruai hna. Ka pa an turun le a kan zohkhenhnak ah hin minung fimnak le thiamnak in ka pa na bia na rian hi ṭuan khawh si lo chim khawh si lo bantuk thlarau rum chinnak zong nih dang nih chap chin rih ko hna tiah an ca hrang thla ka cam. Ka pa cu lawng si rih lo hruaitu vialte hna ca thla ka cam. Khrihfa upa si hna seh ka pa nu upa si hna seh mino upa si hna seh cha sukul se siamah te si hna seh building in siseh mission in siseh ka pa hruaitu vialte hna nih hin na rian an ṭuannak ah hin minung sinak an tlin hrimhrim lai lo a tling lomi kan si misual kan si chambau kan si mipi hna lungtong ka pa na rian hi an ṭuan kho hrimhrim lai lo sihmanhsehlaw ka pa a tlingmi Jesuh Khrih pumpak an nunnak cio nangmah cu i phuang law Cuticun ka pa na rian ah hin i lunghmui tein an ṭuan khawh cio nak hnga ning caah Thiang Thlarau nangmah kan sawm. Ka pa calawng si rih loin hi na rian an ṭuannak ruangah taksa thinlung ah ka pa chungkhar a fahnak temtuarnak sung le zatlaknak an hmuhmi vialte hi ka pa a lak siter hlah law cuticun ka pa na rian ah an sum awk tlak tein an ṭuan cio i nangmah duhning tein kar an hlan cio i ka pa salṭha ka pa an si khawh cio nak hnga ding caah hi upa vialte hna nangmah nih umpi ko hna tiah an ca hrangah thla ka cam. Ka pa culawng si rih lo kan Khrihfabu member dihlak hna zong hin ni caan ah damnak rak kan pek i taksa tlamtling khitkhet te na kan chia Bawipa taksa rian vialte hna zong ah Bawipa rian ṭha ṭha na kan pek i ka pa taksa cun kan tlam a tling tuk ko sihmanhsehlaw Bawipa Kan mit nih a hmuhmi le kan hna nih a theihmi thil ah serem in kan ṭhutnak hmun ah ka pa lungdi a riammi kan si ti nak hnga lo ding caah member vialte hna ca zongah na sinah kei mitling lo bik nih thla ka cam. Bawipa hi vawlei cu zungzal a hmun dingmi si lo ti kha na fale te hna nih kan hmuh dih. Na bia kan hmuhmi cu ka pa hi vawlei le chung thilri vialte hna hi tlaichan hlah u. An lo dih lai tiah ka pa na kan chim. A lo ding dihmi thil le rian kan nunnak hi kan chia ti nak lo. Ka pa, nangmah tu ahhin kan nunnak kan pek cio khawh nak ding ca. Nihin ni caan i online ni ka pa nangmah an thangṭhat tu vialte hna nun ram Thiang Thlarau nangmah nih kan nun ram ah hin hmunhma la law nangmah cu bawipi khong si. Chungkhar vialte kan nunnak ah ka pa nangmah cu hmunhma hong la ko ti na sinah bawmh hal thla ka cam ko. Ka pa cu lawng si rih lo ni ni caan ah Khrihfabu le khuatlang Kualambat khuachung ah ka pa ṭihphannak an kan khah lio mi cheukhat company hna cu ka pa kan khar i zeidah kan din lai le kan ei lai tiah kan hmai lo ei kong khua ruah lungrethei mi tampi kan um hna. Sihmanhsehlaw zu te le va te hmanh rawl lo a chia lo tu kan Pathian a nungmi Pathian kan neih ca kan hna ngam. Ka pa company rian hna zong hi caan rau lo tiah kan ṭuan khawh ṭhan i Cuticun ka pa na dawtmi fale hna nih hin chikkhat caan khat te kan nunnak kan mit kan au khawhmi le kan thawk kan chuah khawhmi company rian kan ṭuan khawhmi vialte hna nangmah dawtnak pei a rak si hi ti tu kan theihnak ding tu caah ka pa nangmah nih hi thil kan tonmi vialte hi ka pa ṭhalei in kan khan piak ko na sin bawmh hal thla ka cam fawn. Ka pa cu lawng si lo kan fale vialte hna zong Nihin ni caan ah sianginn kai kho lo in a liam ciami caan zarh chung an um cang. Ka pa, kan fale vialte hna damnak petu nangmah na si, lam ṭha hruaitu hna ka pa nangmah na si. Thaizing thawk in ka pa, kan fale cheukhat hna cu online ca an cuang ve hna lai. Leifimnak vanfimnak a ngeitu kan Pathian, nangmah kan i sawm kan fale te nih fimthiamnak an cawnnak ah hi sianginn kai lo in inn te in ka pa online in Ka pa ca an cawn tikah hin mi cheukhat caah cun ka pa ṭumchuknak zong si men ko lai. Sihmanhsehlaw ka pa nangmah nih dirpi in umpi hna. Hi khua le hi ram ah kan ṭhut kan dirnak ah Bawipa kan fale hna nih hin fimthiamnak in na sunparnak langhter khotu an si khawhnak hnga ding caah an theimi an hmuhmi an fimthiamnak hna hi ka pa nangmah nih Thiamchinnak, hngalhchinnak pe hna law, hi khua le hi ram ah hin ka Pa na sunparnak a langhtertu fanu fapa ṭha nangmah nih kan serpiak ko hna. Ka Pa, kan ṭih bikmi zawtnak le fahnak hna ai kham kho kan si lo. Ka Pa, zeitluk i kan i ralrin zong ah hin hi zawtnak hin Bawipa a luat khomi kan si lo. Jesuh kan lungpi, Jesuh kan luatnak, Jesuh kan damnak nangmah lawng ka Pa kan in bochan. Ka fale vialte si hna seh ka Pa vawlei cung hmun zakip ka zakip Lai miphun vialte hna nih nangmah thangṭhat kho loin ka pa kan um lio caan ah hin Jesuh nangmah lawnglawng kan in zoh. Ka pa na salpa David nih cun Bawinu nih ka pa salnu ai bochan bantuk Bawipa nih salpa ai bochan bantuk in van leilawng nangmah kan in zoh i kan in bochan ko ti bantuk kan damnak Jesuh kan himnak Jesuh vawlei nih harnak kan pek lio caan ah kan kaltak hlah law ka pa na dawtnak tu kan theiter chin ko mu. Vawlei nih cun harnak kan pek zungzal ko lai. Sihmanhsehlaw na dawtmi fale hna nih zumhnak in kan nun khawh i hi ral vialte hi nangmah bochannak in ka pa kan nun khawhnak hnga ding ca hin ka pa nih ni kan tonmi thil vialte hna kan nunnak ah hin nangmah tu nih ka pa ṭhalei kan khan piak. Na cathiang ah kan hmumi cu aw keimah lawng nih hin nan kei timi hi ka hngalh. Nan ca vanchiatnak si lo vanṭhatnak si lai tiah kan titu kan Pathian nangmah na si. Cucaah cun kan tonmi thil kip hin na hmai kan hoihnak tu ah cang ko seh. Ka pa kan i lawm kan Khrihfabu zong na rian ṭuan khawhnak caan ṭha na kan pek rih caah kan i lawm. Khrihfabu in siseh, nubu in siseh, ka pa chungkhar pumpak in na rian ṭuannak ding ca mission ca a ṭuantu vialte hna caah ka pa hi ka hmun na sin thla ka cam. Hi rian ṭuannak ah hin ka pa na rat ṭhan hlan tiang zumh awk tlak tein kan i tel khawh cio nak hnga le thlacamnak in caan peknak nangmah thangṭhatnak in hi na rian hi an ṭuan khawh cio kan ṭuan khawh cio nak hnga ding ca caan ṭha zong kan pe ṭhan rih. A ṭuantu mi vialte hna hmun dang ka dang ummi vialte hna min ka chim kho lo. Ka pa nangmah nih na hngalh dih hna. Na rian an ṭuannak ah ka pa na sunparnak tam chinchin in hrawm rih hna law na bia tam chinchin in a chim khomi siter hna law taksa an dam lo caan ah damtertu Jesuh nangmah tu nih umpi hna law taksa in vawlei si caan ah harsatnak an ton caan ah teinak nun he lunglawmhnak he ka pa na rian hi ṭhawng chin le tam chin a ṭuan khomi fanu fapa siter ko hna tiah hika hmun an ca hrangah thla ka campiak hna si ka pa hlei khun in Misual upa ca zong thla ka cam. Ka pa hi vawlei na rat chan cu aw misual mi hna khamtu ding ka pa khamnak ding zungzal nunnak ding ca Ka pa hi vawlei ah na fapa Jesuh Khrih na van thlahnak chan hi tam chinchin ka pa mission upa hna nih hin na fian i ka pa kan Khrihfabu te ah mission rian an ṭuannak ah hin anmah nunnak hrim hrim hin mission rian hi an ṭuan khawh ve nak hnga le ka pa hika hmun ah ra i nangmah rian ṭuannak te lungput te he a rak rami vialte hna zong nih hin aw ka Pathian nu ka nunnak hi midang caah ka hman ve awk si Pathian nih a nunnak a ka pek bantuk ka caan zong hi Pathian ca ka pek ve ko minung hawi hna ca ka sining dihlak hin na rian hi ka ṭuan ve awk si ti timi thinlung put he hruaitu vialte hna zong nih an neih i tam chinchin na ram kaunak ding caah an hman chin khawh nak hnga ding caah hlei tein mission upa hna ca zong thla ka cam fawn ko. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah Bawipa na fanu mitling lo ka si, misual ka si, mipal ka si. Sihmanhsehlaw tlingmi Jesuh kan ngeih caah kan ha ngam i tuchun ca kan Khrihfabu caah na sinah thla ka camnak a tling hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih a ṭha bik in kan herhmi vialte thluachuah kan pe tawntu zungzal na si caah nangmah nih a ṭha bik thluachuahnak na ka pek piak ko lai ti zumnak ka ngeih caah kai lawm. Atu caan kan tang kan caan a tang rihmi zong ah hin na fapa hmang in kan herhmi thlarau ti le rawl cu kan pe ṭhan rih law ka pa nangmah tu nih online i ummi vialte hna thin le lung zongah ka pa hi na bia hi a luh i ka pa ra lai dingmi caan ahcun caan ṭha na kan pekmi hi caan ṭha hi ka pa hman zia thiammi na fale chung khurkhar cio pumpak cio kan si khawhnak dingah tu caan i ka pa na thawngṭha kan theih laimi zong hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak na fapa hmang ka pa na sunparnak hi kan hmuhter ko. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. A tling lomi hna kan nunnak hin ka pa na sunparnak tam chinchin na lang khawhnak hnga ding ca kan nih misual rual hna hi ka pa nangmah tu nih kan hmang chinchin. Kan i lawm tuk hringhran. Kan Khrihfabu, kan khuatlang a kan hupphengtu la kan umpi zungzal tawntu kan Pathian Jesuh, kan lungpi thlichia hran ah kan i dor tawnnak Jesuh, nangmah nih cun kan umpi zungzal lo. Caan rau hlan te hika hmun ah nangmah thangṭhat kho in chungkhar kan tlin ṭhan khawh nak hnga le nangmah sinah ka pa lunglawm raithawinak kan in pek ṭhan khawh nak hnga ding ca tu cing caan ah ka pa aw dufa ngai na sinah thla ka cam i ka aunak aw vialte hi ka thei piak law nangmah tu nih thluachuahnak ka pek piak. Ka chim sualmi ka palh sualmi um si cun ka Bawipa nangmah nih ka ngaithiam. Kan nunnak kan zeizong vialte kan caan na kut thiang ah kan chanh. Thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh na min in lunglawm tein thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Thlaici he mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak faphal he an zun te la tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin thinlung kuai mitthli tla in kan Khrihfabu caah thla kan campiaktu Pi Sang Chin Kai cungah siseh, thawhlawm a petu vialte nan cungah siseh, solo satu Pi Catin Thai music an tumtu piaktu Samuel siseh, thawhlawm caah thla kan campiaktu Upa Sang Kung nan zate cungah kan i lawm ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Atu caan cu Pathian thawngṭha in thazaang kan i laknak si lai i kan church ECBC Assistant Pastor John Van Nun Tluang lunglawmhnak zapei bengnak he sawm hna seh. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Atu lio caan ah biakinn a simi kutin sakmi biakinn ah pum kho loin hmunkip kaa kip ah kan um si ko hmanh sehlaw Pathian a ṭha i hika online hna in ai pum khomi Pathian nih a kan siter ṭhan i hika online ai pummi vialte si usih kan Khrihfabu nan dihlak cungah Pathian nih daihnak lawmhnak hnangamnak an pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duhmi si. Hi tuchun caan ah Khrihfabu a innpi cu pumhnak kan nei lo nain kan cathiang kan hmuhmi cu David siangpahrang pa nih Isaac Pathian, Abraham Pathian umnak ding caah inn a rak hal i cu inn cu Pathian nih sak kho dingin sa kho dingin a rak pek ko nain amah chan ah sa loin Solomon siangpahrang pa kha a rak sakter. Cu Solomon siangpahrang pa nih inn cu a van sak nain Pathian nih a timi cu zeidah a si tiah cun minung kut in sakmi ah ka um lo tiah a ti. Minung nih ruahmi, minung nih timi ah hin ka um lo. Keimah ka umnak cu nanmah thinlung ah a si ti. Hallelujah. Cucaah cun tuchun tucaan ah kan biakmi kan Pathian hi hmun kip ka kip ah kan thinlung ah um ko. Biakinn ah minung cu um hmanh hlah u sih law kan thinlung ah Pathian um ko ti kha Pathian umnak kan sak ko ti kha biahmaiṭhi te ah van chim ta ka duhmi si. Hi tuchun caan ah kan Khrihfabu online in Pathian thangṭhatmi siseh, vawleicung ramkip i ummi Khrihfa zumtu hna kan dihlak caah thazaang pe kho dingin thawngṭha in thazaang pe kho dingin caanṭha ka hmuh caah kai lawm i cu Baibal cacang kai thimmi cu chanrelnak relnak pasarih hleilinak kha ka van rel ta lai. Baibal ca ka van rel lai. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I tuchun caan ah tlangtar bantukin ka timi cu kan ram a damnak dingah hi kan thinlung ram kan thlarau ram a dam khawhnak dingah thlacam hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. I cucaah cun tuchun caan ah thlacam he Pathian nih kan thinlung thlarau taksa a dam khawh nakhnga tuchun caan ah hin thlacam sawm kan duh hna. Cucu ka tlangtar siseh ti kha van chim ka duh. Cucaah cun thlacam kan ti tikah hin thlacam hi Pathian he i pehtlaih, Pathian he i chawnhbiak a si. Cucaah cun Pathian he kan i chawnhbiak tikah hin zeidah kan i chawnhbiak? Minung pakhat le pakhat bia kan i ruah tikah zeidah bia kan i ruah? Kan i lawmhnak kan i ruah i kan thinlung chungah kan siaherhmi kan i ruah i kan lungretheihnak kan i ruah i cun kan thinlung chungah a ummi vialte kha kan hawinu kan hawipa kha kan chimh tawn. Cu ve bantukin tuchun caan ah hin nang le kei kan thinlung chungah a ummi hi Pathian chim ko hna u sih ti kha van sawm hna ka duhmi si. Pathian kan sawm a si ahcun tuni ah Pathian kha bia kan ruah i a nungmi Pathian bia kan ruah a si ahcun tuni tu caan ah hin hika Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu hi nan lung nan i ṭhumh i thla nan cam a si ahcun van khin ka rak theih lai i nan thlacamnak kha kan ngaihpiak hna lai i nan ram ka damter lai ti hallelujah. Cucaah cun kan thinlung ram kan thlarau ram tuchun caan ah ṭihnak phannak in kan um lio caan ah hin nang le kei kan biakmi kan Pathian zungzal a nungmi sinah hin thla cam ko hna u sih ti kha sawm kan duh hna. Cucaah cun kan lungretheihnak, kan harsatnak kha tuni tu caan ah hi kan i manh caan ah hi vawlei cung i harsatnak kan ton lio caan ah hin Pathian hi chim ko hna u sih. Cu Pathian nih cun zeitik dah thla an cam lai i zeitik ah dah ka leh hna lai tiah a kan hngaktu, a kan ngangtu Pathian a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin kan biakmi kan Pathian sinah thla cam ko hna usih ti kha van chim ta ka duh. Cu tikah thla kan cam dingmi hi thlacam hi a phunphun in a um i cu thlacam dingmi cu zeidah a si ti ahcun thlacam cu Mirang nih confession of sin tiah a ti. Cucu kan sualnak kha i ngaichih i kan sualnak kha Pathian sinah phuan i cuticun thla kan cam ding hi a si. Hi minung hi zeitindah kan si ti ahcun Salm hna nih cun a timi cu ka nupa chungin ka chuah hlan in kai sem ka in misual ka si a ti. Cucaah cun misual kan si i cu kan sualnak cu aw Bawipa kei hi misual ka si tiah kan sualnak kha i phuang hna u sih law Pathian sinah. Cu kan sualnak dihlak kan thinlung dihlak in Pathian hmai ah kan bungh a si ahcun cu kan bunghmi cu Pathian nih a kan theih. Cuti thla kan cam lo a si ahcun kan thlacammi hi Pathian nih a thei lo kho men. Cucaah cun tuni ah kan cathiang kan hmuhmi cu ka min in kawhmi tiah pakhatnak ah a kan ti. Hika zumtu unau hawidawt vialte kannih cu Pathian nih kawhmi kan si hna. Pathian fale kan si hna. Cu Pathian fale nih cun hi thinlung kekkuai taktak in tuni ah amah kan auh i kan sawm a si ahcun amah nih a kan kamh bantuk tein van khin ka run theih lai i a ti. Cu kan sualnak Pathian kan chimh i thinlung kekkuai in thla kan camnak kha Pathian kan chimh a si ahcun Pathian nih van khin a rak kan ngaihpiak lai i cu a kan ngaihpiakmi cu tu lio caan i harsatnak lungretheihnak taksa in siseh thlarau in siseh hi kan tonmi hi kan ram a kan damtertu cu kan biakmi kan Pathian si. Cucaah cun Pathian hi ko au ko hna u sih ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun Jeim a ngan panga a me 16 zongah kan hmuhmi cu hihi thla cam u nan sualnak khan Pathian sinah thla cam u ti khi si. Kan sualnak kha Pathian sinah chanh zungzal kha Pathian nih a kan duhmi si. Cu lawng si loin Mathai thawngṭha dal 18 relnak 19 zongah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian he lungrual tein Mirang nih cun agreement a ti. Cu agreement timi cu lungtlinnak neih in thlacam ding si ti. Pathian he lungtlinnak neih hnuah cuticun thla kan cam a si ahcun cu kan thlacamnak cu khoika in dah kan ngaihpiak lai ti ahcun a nungmi Pathian nih van khin a rak kan ngaihpiak lai. Cu a kan ngaihpiak lai i ngaihpiak sawsawh lawng si loin kan nunnak ah kan thinlung ah harsatnak lungretheihnak kha a kan theihpiak lai i a kan chawngtu cu kan biakmi kan Pathian a si ti kha hika ah van chim ka duh. I atu nai ah thlacam kan van peh pah in ka, ka min in kawhmi hna ka mi hna nih thla an cam a si ahcun Pathian nih kawhmi hna hi mi zeidah an si tu ni tu caan ah hin i fian ngaingai a hau. Cucu kan Cathiang kan hmuhmi Jesuh Khrih hi vawlei i a rak tlonlen lio ah amah a zultu hna 12 kha a kawh hna i cu 12 lawng si loin hi Biakam Thar ah Paul zong kha Damaskas pawngah a kawh i cuticun Pathian nih mi hi a kawh hna. Pathian nih a kan kawh ning hi ai khat cio lai lo. Atu ah nangmah an kawh ning, keimah a ka kawh ning hi ai khat lai lo. Cu Pathian nih kawhmi hna cu a mi a fa simi caah Pathian nih hin a kan kawhmi kan si. Cucaah cun tuchun tu caan ah ECBC Khrihfabu kan dihlak hi Pathian nih kawhmi kan si. Cun vawleicung i ummi zumtu hna hi Pathian nih kawhmi kan si. Ci kawhmi hna nih cun tu caan ah hin amah kan fuh i amah sin i thla kan cam a si ahcun cu kan thlacamnak cu Pathian nih ngai loin a kan um lai lo. Cucu tuchun caan ah hin sawm kan duhmi hna si. Cucaah cun kawhmi minung hna cu Pathian fa kan si i Pathian fa kan si caah Pathian fale hna nih kan pa a simi Pathian sinah kan harsatnak kan chim a si ahcun kan lungretheihnak kan chim a si ahcun atu i kan ṭih kan phannak kan chim a si ahcun Pathian nih ngaih loin a kan um lai lo. Cucaah cun atu lio i kan lungretheihmi kan harsatnak vialte hi a kan theitu cu Pathian a si. Cucaah cun Pathian sinah thla cam hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu thlacam cu pumpak zong in cam khawh a si i kan bupi zong in cam khawh a si i kan Khrihfabu nih upate nih khua a kan khanpiak i thaizing in Cikcin thlacam nan ti maw? Cincik thlacam nan ti dah ka ka kai fiang huaha lo. Micheu nih cincik an ti, micheu nih cikcin an ti. A zei a hmaan deuh cu ka hngal lo. Asinain pehtlai thliahmah tein thlacam ti cu a si ko i kha khan cu kan thlacamnak ah cun Khrihfabu ningpi kan i tel i cu Khrihfabu ningpi in thla kan cammi kha Pathian nih a kan duhmi si. Kan thlacam dingmi zongah zeidah a herh ti ahcun pumpak cio atu ah vawleipi ah mitthli tla in khua kan sak lio si. Atu lio ah Italy hna ahcun ruakvuitu an um lo. Nikhat ah ralkap mawṭaw in ruak hi an phurh i ralkap mawṭaw 30 40 in tlar thluahmah in an i zul i cuticun ruak kha khoika ah an va vui zong kha kan hngal lo. Cu tluk in kan ram hi kan vawleipi hi ngaihchia a si. Atu lio caan ah US zongah nifatin atu COVID-19 zawtnak hi a karh cuahmah a karh cuahmah i cu a karh cuahmah mi chungin cun nang le kei nih zumtu hna kawhmi hna nih hin thla kan cam lo a si ahcun Pathian hi kan kawl lo a si ahcun Pathian sinah kan khup kan i bil lo a si ahcun a fale hna kan rian a um ti lo. Ralrin lio caan te a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin thlacamnak in Pathian hmai kawl ko hna usih ti kha van i sawm hna ka duh. Cun pakhat hnu pakhat in thla kan cam khawh, mibu zong in thla kan cam khawh. Cun kanmah zumtu mi lawng si loin zum lotu mi hna, a harsami hna ca zongah thla kan cam awk a si ti hi tuni ah van chim ka duhmi si. Cuticun mi zapi caah thla kan cam a si ahcun atu lio caan ah hin Matthai thawngṭha dal 16 hleikuanak kan rel tikah cu ahcun zeidah kan hmu ti ahcun ah sorry Jeim dal nganak 17nak kan hmuh tikah zumhnak in a zawmi hna caah thla nan cam lai tiah kan cathiang kan hmuh. Cucaah cun a zawmi hna tu lio caan ah nikhat hnu nikhat zawtnak hi a karh i sizung ah a phunphun in hi zawtnak hi kuttlaihnak in siseh cun kan tonghmi thil in siseh a rang taktak in ai chawnh lio ah sizung hmanh ah ihkhun lawng loin minung an um. Cu lio caan ah nang le kei Pathian nih damnak a kan pek i cu damnak a kan pek lio te ah cun Pathian nih a kan fialmi cu mizaw hna caah thla campiak hna u ti si. Cucaah cun nang le kei nih thinlung takin thla kan cam a si ahcun van i a ummi a nungmi Pathian nih kan thlacamnak a kan theihpiak lai i hi a dam lomi vialte sizung i a kuahmi ai thlopbul cuahmahmi zong hi Pathian nih damnak a pek ko hna lai. Atu nai ah kan chairman nih thawng a thanh i ka ruah ngai ve mi si. Cu hlan ah MERS siseh, Ebola siseh, SARS siseh, zawtnak vialte ram ah a tlungmi hika US i US cozahpi nih USP nih an van zuan hnawh hna ahcun chikkhat te ah kha zawtnak kha an rak hmih khawh, an rak damh khawh, an chanhchuah kho hna. Sihmanhsehlaw tu chun caan ahcun kanmah US i a ummi lila hmanh hi pakhat le pakhat kan i ṭih cang i pakhat le pakhat zeitindah kan tuah lai tiah US cozah zong ai thlak cuahmah ko nain atu ah hin a phi taktak, si taktak a hmu kho rih lo. Cucu khuaruahhar ngaimi si. Cucaah cun Pathian dah ti ko lo cu minung fimthiamnak in i zuam len ko hmanh hna sehlaw an hmuh caan cu um te ko lai nain atu lio caan te ah nang le kei zumtu Pathian nih kawhmi hna nih hin biatak tein thla kan cam hi a herh ko rua ti kha tuni ah van sawm hna ka duhmi si. Cucu thlacam si i cucu Pathian sinah a mi hna nih kawhmi hna nih Pathian sinah thla kan cam ning kha a herh ngaingaimi si. Ya pahnihnak ah Pathian hmai kawl. Hi kan cathiang ah hika kan hmuhmi cu ka min in kawhmi hna ka mi hna nih khan an lung an i ṭhummi thla an cam i ka hmai an kawl ahcun a ti. Tuni tu caan ah zumtu kan si ah zumlotu kan si ah tuzan caan hi tuchun caan hi tu caan hi Pathian hmai kawl caan a za cang ko lo maw ti kha van chim ka duh. Pathian hmai kha kawl u. Cu Pathian hmai kawl kan timi cu hi a kan khamh khotu a nungmi Pathian hi nang le kei nih kan fuh kan panh kha Pathian hmai kawl a si. Ziah tiah cun i bochan lomi cu nang le kei nih kan fuh kan panh ding khi a si lo. Kan u kan nau a si zongah minung kan hawi a si zongah hihi kan bochan lomi cu kan va fuh kan va panh lem hna lai lo. Asinain kannih kan biakmi kan Pathian cu thihnak in a tho ṭhanmi van le vawlei zeizong vialte a sertu Pathian, cungnung bik Pathian a si. Cucaah cun bochan awk a tlak i atu kan piahtana vialte kan zawtnak vialte zong hi a kan damter khotu, a kan thianhpiak khotu, kan piahtana a kan phisinpiak khotu hi kan biakmi kan Pathian a si. Cucaah cun hi kan biakmi kan Pathian, a nungmi Pathian a hmai hi kawl caan a za cang. Cu Pathian hmai kan kawl a si ahcun nang le kei nih tuchun tu caan ah hin Pathian hmai kan kawl a si ahcun cu Pathian hmai kan kawlmi a nungmi Pathian nih cun kan duhnak kha a theih lai i cu kan duhnak a theihmi nih cun Pathian nih kan harsatnak khan a kan khamh khotu hi Pathian a si ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. A pathumnak ah kan lam ṭhalo khan i mer hna u sih. Tuni tu caan ah hin minung kan si. Cathiang kan hmuh bantukin sual cia in a chuakmi kan si tikah kan thinlung ah zeidah a si ti ahcun tlawmpal te kan van i nuam deuh, tlawmpal te kan van ṭhat deuh, kan umtu zia van ṭhat deuh a si ahcun a caan ahcun lampial kan hmang. Cu kan lam, lam kan pialnak in cun lam ṭhalo in khan i mer hna u sih ti. I mer timi cu Mirang nih Mirang van i hlan selaw turning ti a si. Hika lam kan kal tikah U-turn ti a um i cucu kan kal cuahmi kan kal cuahmahmi ṭhat lonak lam i kan kal cuahmahmi Pathian duh lo ning i kan kal cuahmahmi lam khan i mer hna u sih law Pathian a hmai kha kawl i zuam hna u sih ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun tuni tu caan ah Jeremiah 17:9 zongah kan hmuh. Minung thinlung kan ziaza kan sining kan hmuh. Cucu zeidah a si ti ahcun minung kan thinlung hi zeizong vialte lakah a zer bikmi a si ti. Cucaah cun Pathian kan bia cuahmah ko lo hlah maw? Pathian mithmai kan kawl ko rua kan ti, thla kan cam ko rua kan ti lio caan ah hin kan thinlung in ṭhatlonak lei kam ah kal lengmang. Cu ṭhatlonak lei kam i a kal lengmang mi nih cun Pathian kan hmu kho lo. Pathian mithmai kan kawl kho lo i cucaah cun cu lam ṭhalo in cun i mer hna u sih ti a kan fial. Cucaah cun zumtu hawidawt unau nan dihlak kan lam ṭhalo hin i mer cang hna u sih law Pathian mithmai hi fuh panh cang hna u sih ti hi van chim ka duh. Atu kan caan hi caan chia ti u sih law kan palh tuk lem lai lo. Kan thinlung ah phurhritnak a um. Ah, zeidah a cang hnga? Zeidah a si hnga? Caan donghnak hna kan phan ko hnga lo maw tiah a ruatmi zong tampi an um. Sihmanhsehlaw hi hi caan ṭha kan neih lio te a si. Cucaah cun atu lio caan te ah Pathian nih caan ṭha kan pek. US i a ummi le bang cu kan fale kan hnulei zarh in sianginn an van khar piak hna i inn ah khoika hmanh chuah awk ṭhalo in a kan erh. Cu dih in cun hika kan rianṭuannak cheukhat kan rianṭuannak nih zarhkhat rak ka din u tiah a kan ti ṭhan i cu lio caan te cu kan fale he hmunkhat te ah cu hlan ah cun fa kan nei ko hna nain kan busy kan ti lai cu kan fale he hmunkhat zongah um khawh caan kan nei lo. Hihi caan ṭha taktak a si. Hihi nu le pa zong nih caan ṭha i lak hna usih. Fale zong nih caan ṭha i lak hna usih law zei lam dah kan pial i lam ṭhalo hna in kan kal sual maw? Zei thil dah kan ruah i cu lio caan in cun hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi nan lam ṭhalo khan rak i mer cang u law Pathian hmai kawl u law Pathian sinah thla cam u tiah kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun tuni tu caan ah kan lam ṭhalo hin rak kir hna u sih law a nungmi Pathian mithmai hi kawl cang hna u sih ti kha tuchun tu caan ah van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun tuni tu caan ah hin nang le kei kan i mer rih lo a si ahcun i mer hna u sih. Mirang nih a timi cu turning away from sin toward God a ti. Cucu kan sualnak lam khan van i mer i Pathian lei panh kha Cathiang nih a kan fialmi si. Cucaah cun tuchun tu caan ah hin nang le kei hi kan kalnak lam a sualmi lam hin kan palh cuahmah lio hin van i mer hna u sih law Pathian panh hna u sih ti kha van sawm hna ka duh. A donghnak ah ka chim duhmi cu hika ah a kan timi cu nan lung i ṭhum u ti. An lung an i ṭhumh i thla an cam ahcun ti. Tuni tu caan ah kannih Laimi Pathian nih a kan dawt i USA kan phan, kan phu kan tawk loin rian kan ṭuan i atu hi kan lahkhah 17 18 20 renglo kan hmu thlakhat ah dollar tampipi lahkhah kan chuah kan thinlung hi kan kaa nih a chim lo nain kan sang ngai rua tiah ka ruah. Cucaah cun hi kan san tuknak hin Pathian nih ṭhumh a kan fial. Cu ṭhumh a kan fialmi cu tuni tu caan ah hin a thar in van i ṭhum ṭhan hna usih ti kha chim ka duh. Cucu zeidah a si ti ahcun kan thinlung i ṭhumh kha si. Atu nai ah Jeremiah 17 pakua ka chim cang kha. Zeizong vialte lakah thinlung hi a zer bikmi si ti. Kan hmur kan kaa nih cun kei cu zei ka si lo, santlai lomi te ka si tiah kan i ti ko nain kan thinlung tlang cu a sang taktak. Pathian duh lomi a si kho men. Cucaah cun tuni tu caan ah hi kan thinlung chung tlang a sangmi vialte, Pathian duh lo ning i kan ummi vialte hi nang le kei van i ṭhum hna u sih law. Cu kan thinlung cu kan i ṭhumh i Pathian mithmai kan kawl i lam ṭhalo in khan kan i mer i Pathian lei ah kan kal i Pathian sin i thla kan cam a si ahcun kan Cathiang ah kan biakmi kan Pathian nih a kan kamhmi cu zeidah a si ti ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai ti. Cucaah cun tuni tu caan ah hi kan ram a dam dingmi hi kan taksa ram siseh kan thlarau ram a dam khawhnak ding ah cun nang le kei kan thinlung i ṭhum i kan lam ṭhalo khan i mer i cun Pathian hmai kan kawl i Pathian sinah thla kan cam i kan sualnak kan i ngaichih i Pathian sinah biatak tein thla kan cam a si ahcun van khin kan biakmi kan Pathian nih a kan ngaih lai i kan thlacamnak kan theihpiak lai i kan thinlung kan thlarau a dam ko lai ti kha tuchun caan ah forhfial ka duhmi si. Cucaah cun a ra lai dingmi zarh zongah thla kan camnak ah hite hi telh hna usih law philh hna hlah usih law kan ram a dam khawh nakhnga kan Khrihfabu a dam khawh nakhnga kan miphun a dam khawh nakhnga Pathian sinah thla cam ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian nih kan chimmi a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tichun tuzan lei amah Pathian kan thangṭhatnak a hram line dongh tiang Thiang Thlarau in a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah tanglei in cunglei in caan a hmangtu pumpak nan zate cungah kan i lawm. I hika hin dawh taktak le tling taktak in kan timhtu piaktu ECBC media group cung zongah nan cungah a hlei in lunglawmhnak te kan nei ti te zong kha lunglawmhnak bia kan van chim duh. Tuzing ah hika biakinn chungah siseh online a rak i pummi vialte pumpak nan chungkhar ah Pathian nih daihnak hnangamnak thluachuahnak in lam ṭha in hruai cio hna seh law hmaizarh atu tikah dam te kan um si ahcun kan i tong ṭhan hna lai ti te kha a donghnak ah chim ta kan van duh. Cu si ahcun atu he donghnak ah kan zatein kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai i kan senior pastor Dr. Hai Vung Lian thluachuah peknak in ka tuzing Bawipa kan thangṭhatnak kan donghter lai. Tampi lunglawmhnak kan nei. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami. Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nifatin kan nunnak ah donglo lam a kan hruaitu Jehovah kannih kan Pathian, tuchun caan ah vawleicung pumpi ramkip ah hmunkip ah coronavirus ruangah zawtnak fahnak a um i thihlohnak a um i hi kan umnak ram USA le kan umnak state Ohio le kan khua zongah cu zawtnak cu karh cuahmah i dawtu kan Pathian cozah nih an ti bantukin ruahnak kan pek i upadi in chuah bantukin kannih Khrihfabu zong tuchun caan ah hin hi na inn thiang ah mi tampi chuak in na thangṭhatnak le biaknak caan nei kho hmanh hlah usih law mi tlawmpal chuahnak in le online in nangmah thangṭhatnak caan ṭha sunglawi tein kan ngeih caah le tlamtling tein thawngṭha i hrawmnak caan le nangmah biaknak thangṭhatnak kan hmuh khawh caah hin kan i lawm i Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Tuchun kan tuahmi vialte zong nang nih a thar in hika rami caah siseh online a hrawmmi vialte caah a thar in thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Na thawngṭha kan theihmi zong pumpak cio kan nunnak ah thar in thlaw kan chuahpiak law na hmaiah kun in thla kan cam i kan sual kan i phuan i cuticun kan ram a dam i pumpak kan dam i kan taksa kan thinlung kan thlarau tiang damnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah na thawngṭha zong thar in thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Zarhkhat chung kan nunnak zong na kut ah kan in ap ṭhan. Hi bantuk na biakinn thiang ah kan i pumh khawh lo zongah online pumh khawhnak caan ṭha zong nang nih kan serpiak ṭhan law hmaizarh zongah hi bantukin sunglawi tein tlamtling tein nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan neih khawh nakhnga ding caah zarhkhat chung kan nunnak zong na kut chungah kan in ap. Hi vawleicung harsat ngaihchiat mitthli tlaknak ram i kan tlonlen lio caan le hi bantukin zawtnak a phunphun coronavirus zong in Bawipa ṭihphannak tangah kan um lio caan zongah daihnak le hnangamnak le lunglawmhnak he lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian na si ti kha kan hngalh i lungthin ralṭha le daihnak le hnangamnak tein kan nun khawh nakhnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeihnak Fapa pakhat pek sian tiang na kan dawtu kan Pa Pathian a dawtnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak le runvennak cu tuchun a tlang thiang chuakmi fanu fapa dihlak cungah siseh online ai hrawmmi fanu fapa dihlak cungah atu le zungzal in hmun caam cing ko seh. Amen. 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 thluachuah in pe seh. Amen. Lai ko si Bawipa thluachuah in pe seh ka lawm. Bawipa thluachuah in pe seh ka lawm. Bawipa thluachuah in pe seh ka lawm. Mante thla ta na si a record si kha me si lo kha si mante kan thla ta na la. Media lei kha mante thla ta na la. Thu san ngai le nuam ngai le he. Sin sin lin lin ti le kawl ne. Si nu na sak mi tha bak a.